Ndikuti kukata. Kukada. Osabweranso kuno. Ndi mkazi wa mwini, tikumvana? Iye, ndikumva. Ndikuyankhula mwa ulemu chifukwa ndi usiku. Usakweza mawiya. Tsiku lija mutaba mowawo sinakulipirire ndalama? Iyayi, sikuti tinabaya. Ndimba uleko omwe sukukolezera, wamva? Achitsime mpaka na Wamva, iwe opusa kwambiri, mkazi wopusa ngati usinamone. Makolo ako angakasekerere zimene zonse? Iwe akuli bwino uchoke uli ndi moyo, sikuti makolo ako angakanene zototi wathawa bwanja, ayi. Tayimba nikaya mwali, muve zimene ndikukuuzanizi inu. Kodi anthu akwanu? Kuti ndakwita nani? Ndakwita nani? Iye, umene ndikuthandizatu. Ndakwitana, ndakupemphani kuti mundithandize. Ine ndikuthandiza. Ndakupemphani kuti mundithandize. Inu mesa zulo Kalanka anabwera apa, atabwera apa shiwa mamfusira ere kufusira kuti akufuna chibwenzi. Iwe wati chani? Ine nimbo ninalipompo, amafusira ere na zulu kuti akufuna chibwenzi. Kalanka? Kalanka pakulira iye paja. Amafusira ere? Kodi nkhani mgwisi wakale imwe? Koma zokambira nazo zaiye ndini uyu mamuna zako. Misala wakale nyumba mutango khala. Bambo. Akulu akulu. Ndabwerera inuyo. Chabwino. Ere ni mmamuza kuti chani mutafika ku nyumba mutapeza pa shop? Ndimagula nima. Ndiye mumamuza kuti chani? Ndimagula nima. Ndiye mmamuza kuti chani? Iyayi, usabono tu. Kalanka, sunamfusire ere? Ayi. Sunanene kuti ukumfuna? Ayi. Mwana amene utani size yako. Ndimagula. Mwana waku primary, mdala ngati iweyo, ndikumamfuna mwana ngati Ndimagula nima. Akazako ipa chana wako? Ndimagula nima. Akazako ipa chana wako? Kodi akanka mwafika pamenepo ine? Akazako ipa pachi? Mwafika pama ndiyalusa chancho kunsa. Uwasiya akazako ndikumakafuna mwana wang'ono ngati amene uja kuti Ayi. Ine ndimagula nima ndipo ndabuza za iweyo ali kuti akuti achokapo ana ndapeza nini nyamata pakucheza ali Mayi. kuichi. Pepani, awa lero ndikufuna andiziwe kuti ndine. Ayi, musapange zimene. Bambo. Musapange zimene. Lero- Munthu wa Mulungu. Lero mwina Zimene akupanga mumangomva. zimene akupanga zimene. Mwina mumangomva kuti giring'ani. Manimve? Musapange pofera zimene. salambula. Ino topita ku kitchen. Bambo. Ndikapita kitchen. Bambo, aya, mayi siye, mayi siye, mayi siye, mayi siye. Asepewa niponda. Mayi siye. Ili chimene Kumene kwani. ndakuponda. Chimene kwani. Kumene ndakuponda. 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 All right. Ndikusiye uli pa mayi mayi. Ndikusiye uli pa mayi mayi. Ndikachita ndeka ripoti kwa fumu. Wanipezesa. Ndikachita ndeka ripoti kwa fumu kasi. Wanifa. Sima ukati polisi. Wanipezesa. Kamene ndikuonjezeso. Zachibwana zile simafuna. Ndizukulu wanga amene uja. Ndimafunikana naye. Ndiye iwe bambo ngati we muzibwera kukafunsira mwana ngati amene uja. Unaona zimene zonse. Iwe ndi wausiku. Ndibwereso. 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 Pitani. Mwagwira ntchito, pitani. Ngati mafuna kudibera apo kananena. Ndalama zanga zikasowa nyumba muno ndinu. Mkazi waipa mtima ngati usinamuoneswe. Zikomo. Hey! Ndikubwera, khalani pampando. Chabwino, afumukazi. Muli bwanji? Ndili bwino. Kainu yafumukazi? Hayi, ni wabwino. Zikomo kwambiri. Ndithutu. Zikomo. Aya, kunyumbako? Ah, kuli bwino. Eti. Sitidziwa pano. Hayi, pabwinonso. Eti. Ayi, tathokoza. Zikomo kwambiri. Mwangotiyendera. Amfumu. Ndangomaliza tintchito tanga kunyumbako, ndati ndipite ndikaoneko afumukazi uku. Oh. Basi ungobwera basi uzangondiona. Amfumu. Tulenda ndiya amfumu ndikangoaona ndithu. Oh. Yetu. Amene ati kungokuona kuti matopa nakotu. Ndimaonedwa ndi anthu ambiri. Ayi koma Pena zimatopesa. Afumu, ndatenga nthawi. Ndatenga nthawi kwa basi. Ndeko nyumba muni magona. Ndi pamene inuyo mukubwerako. Kupuma eya. Kupumula. Ndiye kubwera ndikubwera ngobweresa nkhani yachezo zangu ndiona basi. Ino tafumu magwira ntchito yayikulu mudzi muno. Kwa basi. Maziwa eti. Oh. Amfumu. Amfumu. Afumu koma sikuti ine ndabwera kudzakuonani eti. Komano mafuna ndidzalene kuti chitsime imene akumenyera Nagama. Ayi sanami. Akumenya Nagama moswetsa mtendere deile. Ndipo tisaname zimene zikuchitika banja limene lija mudzi monse muno ayi tatupa nazo mwamva. Inu mukumbukira kunena kuti atame afumu mukumbukira kunena zono kuti nthawi Nagama atamenya anapita pachabe. Afumu koma tili limodzi. Tikhala bwanji limodzi inu mwapereka chapabwalo apo. Ndiye tikhala bwanji limodzi. Inu mwangoyamba kulongosola milandu pamene chapabwalo apapa simunapereke. Ndiye tikhalira bwanji limodzi. Imene mwabweresa yesi milandu. Inetu afumu nangobwera zango kusina nikulu. Ndiye nimva bwanji. Mapirikaniro anga aseguka bwanji. Pamene chinthu apapa simunapereke kena kalikonse. Inu. Ineyo tu panopo ndili pa ujenitu. Pa WhatsApp. Pa ujeni pa TikTok. Ndili pa WhatsApp pa TikTok. Afumu. Kodi ndili ujeni? 2000. Kalongosolani nkhani yanu. Koma mama mukazama bwera muzake po 500. Ndi 25. Chabwino afumu. Ndiye ndibafuna kufotokozerani kuti anagama mudzi muno akuzunzika banja sakuliva kukoma. Achitsime munthu wankhaza. Ndipo zathu akuzunzika mfumu. Mukumbukira mfumu pakati apo Nagama paja anali kuchipatala. Ndikukumbukira. Anali woyembekezera. Ndiye. Mimba yake yachoka. Khani imeje ni nkhaza yomweyo. Fanka jeni. Inu mnaziwa bwanji. Inu mmene amamenyere mamuna wake Nagama inu. Ndiye mnangopanga ansala kunazo kuti ndi nkhaza mimba chakuti ichoke. Koma inu afumu inuyo munthu nyumba daily akumenyera. Ora chinthu chingalimbe? Sichingalimbe. Inuyo monga ngati nchembere mukudziwa inuyo ndinu mfumukazi. Ndikudziwa. Mukudziwa munthu akakhala woyembekezera chimene chimachitika pa moyo wake ndi chiyani. Yetu ndiyeno nkhani yeniyeni mwabweresa ndi ya kumenyedwa kwa iyeyo. Iyi ndakuzunzika mfumukazi mukuyena zoti muchitepo kanthu ngati inu ya mfumu kuti mwina mutatheka kuti mumuyitanise pamodzi ndi banja lake apite mwina kubwalo la milandu kuti mukatani mukakhale nawo pasi ngati inu mfumu. Inu nkhani yanuyo ili mkamwa iyetu anabwera. Anabwera ndipo anasuma. Ine nalemba kalata kupita kukampasa mamunache. Koma siku lokuti tikumane iyeyo ndi ine ni mamunacheyo ose hanabwere. Ine ndikanachita cha pamene ye ose sanabwere ine nakachita cha Afumu. Mwina tunkutheka kunena zonoti ino pali tazimuna tozuza totuka tupange chinthu kukutseka kutheka tutu kuti Nagamayo amuna anatani anamutseka zoti usapite konso kumene koko. Ndiye chisiru ni ndani? Iyo anabwera pano akumva kupweteka yekha akumenyedwa iyeyo iye ndikubwera pano kudandaula kupita ukoko ndikukamuseka iye ndiye chisiru ni ndani? Akumva kupweteka ndine? Afumu inu musakweze kwambiri inu. Iyo sikuti ndikukweza ine ndi voice yangu. Koma ndili kunena zona. Munena zona kuti iwo munawayitanitsapo kubwera kuje ndikubwalo. Ndimene ndikunena moso kuna zoti iwo sanabwere, iyeyo ni mamunache emwe sanabwere. Akanakhala zokuna zoti iyeyo wabwera, mamunacheyo sakanabwere, sanabwere, ine ndinakatenga action ina yache. Koma iyeyo sanabwere. Lero ndiye mukukandiuza iye aye anapita pachabe chifukwa chokuti chanichani kupita pachabepo ndi vuto. Yeah. Anayamba ndi iyeyo kupita pachabe. Ana ajeni afumukazi kunena zona iyeyo nagamayo ndimene ndimamudziwira nagama, ndimene akuzunzikira nagama, sizingatheka mnati ngati munamwitanisa ndikuleka kubwera kubwalo lanu ndi nkhani ya ajeni amuna awo anawatani anawatseka. Koma inuyo Inu ngati mukudziwa bwanji kuti anawatseka ndi amuna? Iyayi afumu ngati inuyo afumukazi eti mukuyena zono kuti mwatani mwayitanitsenso kubwalo la milandu kuti mukadze. Oh. Inuyo nonso pano inuyo kulanda ufumu wanga kundiwuzano ine chochita kutanthauza zoti ineyo sindikuchita zamphamvu, inuyo ndiye mukundiwuza zoti ndipange zamphamvu, si chocho? Afumu koma mukudziwa zinoti kuli mabungwe edu amene akulimbikitsa ufulu wa ana ndi wa amayi kunena zonoti azikhala anthu aja amtendere ngati iye iwonso ndi ndani mfulu mdziko lawo. Inuyo mukundiwuza za ujeni mabungwe, ife amafumu takhala akhala akumatitengatenga kumapita ku workshop. Kumakaphunzira kumene koko. Inu koma mmaziwa zokuna zote azimayi ena amachita kumtokosa dala mamuna, kumputa mamuna, kupanda kumenyedwa iwo saupeza mtima wawo. Mmaziziwa zimenezo? Aya mfumu, afumu ru inuyo ndi nanena kale mowirikiza noti inuyo ndi mfumu yachikazi. Inuyo mukuyenera noti mukhale patsogolo kutsogolera ufulu wa ndani wa amayi ndi ana mmudzimu. Mukukakamira kutanthauza zoti ine olakwa mmuzi muno, anthu ndalembera chikalata chapita kumeneko chakapeza abwere kuno sanabwere. Koma kwada mfumu nagama ataphedwa mungapange bwanji? Nthawi yake yakwana, olo baibulo linanena pali kufa pali zinthu ziwiri, kufa ndi kumwalira. Komatu muzavutika ndinuyo mudzimu. Ndivutika ndi chani? Ine ndikopita ndikasegule kumanda anthu akalowese maliro akakwirire atane nazo, ine ndivutika cha chimene nditi ndivutika ine ndicha afumu. Iya, musanene zimenezo ya afumu. Ine zikundikhudza. Iya, zikukhudza ndi Zikundikhudza. Kodi mbale anu abale ache alibe, abale ache saziwa zokuti amatomenyedwa. Inu chikondi kwambiri. Koma inu afumu inu ndi ndinu ashamba eti ukuti chani? Inu ndinu ashamba pachama chiromwera madzi. Ukuziwa nthawi yomwe ndimasuta chamba ndikumwera madzi. Nyamuka pamenepo ulibe nzeru, nyamuka. Ndanena kaena gama akaphedwa mudzi muno. Ndiye ukakamupha uko ndikumabwera kuti ndikhale ineyo kuti ineyo isina ntengepo gawo. Ndamu akangoti wafa ndiweyo wamva, iweyo fana amene wamulosera kuti amwalire. Wanimvesesa? Kungobwera basi ndi nkhani zake zopanda hygienic basi, kungobwera basi iyeyo. Fikani. Azimayi ena kaya amati akhale abwino kaya amati atamike kaya zimayi apitapo asungobwera nkhani zake zazitu zopanda hygienic. Zopanda hygienic anabwerera za ukhondo. Hayi sizayi ukhondo iyayi. Basi nkhati ati kaya ndani aphikidwa mmuzi mwamenyedwa ani ndani kaya ndiye iwo ozasuma uzakhala iwo momwe kuti asume mwini wake ndinamulembera kalatapo pano anabwera kuzasuma ndantumizira onse ni mamuna che anabwera ndiye anabwera nokuzakamba za ukhondo. Ati iye kuzabwera iyayi kuzakamba nkhani imeneyoyo yokuti atomenyedwa mamunache akumenya ndi hygiene zikugwirizana. Ndi hygiene zikugwirizana. Iya ine ndana hygiene ngati hygienic ndiye kuti chani? Zosagwira moyo zopanda ntchito. Chizungu chake hygienic. Kodi sukulu simunapite? Kungokhala ndi chokulite chenji mmatiziwa bwanji chenji Gani zikabwera zopanda mitu, zopanda nzeru, chizungu chake hygienic. Sitinapite ndiye kuti tikulonjereni. Ineyo pepani titere komatu agiring'ande eya inuyo ndamaisima kwanira ili kutalitali. Azanuta kumasiya kwa 2000. 25. Komano ngasi. Komano iyi simagwirizanayi. Yapabwalo iyi yachepa. Ino ndi nthawi ina ino. Komano ngasi mmene ndimachitira fumuka. Iya ndiye ndifuna ndikuwuzeni masiku onse muzikuwuzidwa. Ya, chabwino ndamva. Mukuti chani? Ineyo ndabwera. Kubwera kwanga. Nimafuna ndikuwuzeni ngozi imene ndaphula. Famumva. Ya. Ndabwera moseka koma kusizina libwe. Ndesi ndingabwere mokwira ngati inunso ndayambana nayo. Iya. Maniva? Ndikuyena ndibwere ma discipline. Koma munthu une ndaphula ngozi. Iyo achani me. Uyu Karanka. Karanka ndamphulisa. Ndantakata. Nkhani yache? Ndamsanga zopya. Karanka chimene anachita iye mistake imene anachita. Mukuzowa ndili ndi mwana Erin, mzukulu wanga. Amene makhala naye kunyumba kuja. Nawina ndikachoka pa Shoprite pachi. Karanka ndauche ndi Erin ndamene amakhalapo. Iye yozona ndala mbambo ngati amene uja ukamfusira Erin. Nditayimva yandikwa ndiye ndinapita kunyumba kwake. Ndiye ndamphulisa. Ndampanga zopya. Mukanamva kuti ndapha munthu. Oh. Nenda ngompanga pang'ono. Afumu chifukwa muzi muno muno. Komano angiring'ande tanimvesereni. Yes. Kumene mwayankhulako ndi 600 sizigwira. Mwanimvesese? Oh. Iyo khangati ikupitirira. Khangati kuti ikupita ku 2000 kuja. Apatu mwayankhula inu apapa nkhani apapa yafikano pa 1000. Ndiye kuti muzipitirizabe. Chabwino ikhale ngongole. Oh. Maniva? Ikhale ngongole. Sure. Oh. Ikhale ngongole. Tazitiyeni. Ndampulisa. Mwina mukanatha kumva maliro. Koma naona kuti ndisamuyike mpaka nansamfikise pamochali. Ningonsiya pa admit. Mwina apita kuchipatala akagonesera. Oh. Ndiye kubwera. Ndikufuna kuti mumuyitane kuti iye cholinga chache chinali chani kuti azimfusira mwana wang'ono amene ndikukhala naye kunyumba ndikumphunzitsa sukulu ndikumavutika iye kumamfusira cholinga chache chafuna muononge mwana. Tsopano ndimuyitana bwanji munthuyo wamphulisa? Munthuyo wamphulisa wamulanga kale wekha ine ndimuyitana bwanji? Iwe kumphulisa kwache ukunena kuti? Eya. Chifukwa ngati wamphulisa ndiye kuti munthu akupita kuchipatala. Yes. Ndiyene ndimupanga bwanji kuti abwereso apapa ndizimufunsa mafunso. Ameneyo tumudikira khayapita kuchipatala nthandiza akabwera ndikufuna azefotokola. Fankhani iyi ndiyovuta kwambiri. Ndiyo kufunsira mwana wang'ono, mwana wa primary. Iye amaleka bwanji kukana. Ndani? Mwanayo. Anakana analola. Iyayi. Iye ndikufunsa mwanayo anakana analola. Unambeza kufusira kapena tafusira kale. Mwanayo ndamene wakuuza kapena wamva. Muntumizira samani si muntumizira. Ye ndifuna ndipange correction. Mwanayo ndamene wandiuza. Wakuuzani. Cheka mandifusira. Yes. Munthu ngati wakuuza nisinde utoa. Ndi bomboni ndi mwana wa amaliro. Duncan. Analipompo ndamene wayiphulisa tunganiyo ndi Duncan. Mwana wa amaliro andunanu. Ndamene wandiuza una kuti komatu panabwera panopa akalanka amamfusira mzukulu wanu ere. Amamfusira iwo che Duncan alipompo. Ere Duncan alipompo. Alipo Duncan alipo. Wandiuza ndi Duncan. Oh. Wandiuza ndi Duncan. Ndipo mpaka nantamvuza mzukulu wanga ere. Ere ni wavomereza. Basi tu. Wavomereza kuti wamulola. Yeah. Wavomereza kuti amandifusira. Ndiye vuto lili pati. Mwana ngati wafika saizi yokuuza nini ndiye kuti wakana. Eya. Ndicho timupange munthu mpaka nandikumamenya kumantani inu tumumangidwa. Mwakakati mwalanganoka. Koma nkhani imeneyo mukhalabwera nayo kuno musanammenye munthuyo tikatero mwina kapita kupita nawe ku polisi. Inali nkhani ina. Koma inu mwalanganoka munthu ndiye mukubwera nawo kuno kuti ndizapange cha. Ngati inu ya mfumu iyambire kwa inu ya mfumu. Chifukwa nkhani ndiyo kuti kufuna tithese nkhalidwe oti azibamba. Azikonda kufusira ana amene ali pa sukulu ana ng'ono mova mwana wa ku primary. Mwana wa ku primary akamfusira ati kumfusira kuti bwanji iwazikana inu koma mukuzoza kuti ana amasiku ano mene akukhalira mukuzoza kuti mpena pakazi bambo sangapirire ana amasiku ano kumuona apopo ntchafu yache mene ilili mwendo wache mene wayimira katumba ache mene wayimira inu mukuzoza kuti azibambo sangapume bwino zili ndi iyeyo mwanayo kulola kapena kukana. Koma vuto la masiku ano ndilokunazo kuti aujeni anawa ndamene akuaputa azibambo. Kodi uthenga kuti kwena kuti tiyauze anawa kapena azibambo? Wina aliyense. Apapa tu palibe herefe. Herefe kuti chani? Palibepo chilungamo. Oh. Eh. Ndiye herefe. Iwe nanga undiuze chochita? Ndiye herefe zikugwirizana basi. Iwe sukumva. Palibepo chilungamo apapa. Ndiye herefe zikugwirizana basi. Zikugwirizana. Iwe mtu wampanga kale ukoko wamulangalanga kale ukoko ndio uzikabwera kwa ine. Kuti chani? Palibe herefe. Palibe herefe. Iwe usanduze chochita. Okay. Ndiye afu. Wanimvesesa? Ineyo pempho langa. Ndiloti kuna kuti mutiitanise. Iyeyo ndine tizayankhulani duzi pamaso pano. Mwalepherana kungo kumbaliko. Ndiyo muzayankhulani pa. Ndiye titere. Kaya mutiitana, kaya simuzatiitana. Koma na mukatiitana, ndibwerese nkhani iyi. Ndimanena nthawi zonse. Ndimakuuza mfumukazi. Ndipemphero langa. Kuna kuti milandu yanu kwa ine. Simmandiweruzira bwino. Chifukwa nkhani ya njinga, mmene munaweruzira nkhani ya njinga, imandipweteka mpaka na pano. Nkhani ya njinga? Yes. Ne iyi ikazangobwera pabwalo, osaiweruza mwachilungamo, afumu ndinene zoona. Ine muzandiyiwala. Kandi kuthamangisidwa m'muzi muno, ine muzandithawa. Oh, iwe ndizakuyiwala. Yes. Iweyo ndiuze chochita. Uzichita kundiuza zokuna zoti mlandu wanga muweruze mwakuti. Sindikuuza iwe ndanyamuka pamenepo. Ndikunyamuka koma ine ndimangonena. Iwe usandiuze chochita iya. Ineyo mukundiziwa kale. Ndikiling'andi. Ndiye. Pomvera salambo. Oh, palambulidwa. Palambulidwa. Oh. Eh. Oh. Eh. Okay. Ndikunyamuka ndikupita. Koma mukuzoti muzi mwakumanditchula kuti DC. Muzi mwakumanditchula kuti DC. DC wacho osati wakuboma tu iya. Anthu akumati DC kutanthauza kuti dangerous child. Oh. Dangerous child. Muzafa ineyo. Muzafa ngati mwana. Oho. Muzafa ngati mwana piye olulidwa Oho. Oho. Ndiye ine sindikufuna kuti mudzi muno zanga za dangerous child zioneke. Iwe tisungandilamulire chochita. Koma ine ndakuza. Usindiuza chochita. Ine ndakuza. Mave? Iwe Peter. Chabu. Ndizidikira kuti muza kuti chani. Koma ndadandawo. Ndiganize kuti chimene nditi. Apo ndikaona kuti pakutenga nthawi. Ndiye ndirangaso ndeka. Oh. Yes. Bora ripoti ndatani? Iwe ranga kiringani. Ripoti ndapereka. Wapereka ripoti. Koma ngati simuzaiweruza bwino milandu imene. Akaweruza ku polisi. Ku polisi. Ku polisi. Inatundiza mangi. Inatundiza mangi. Chifukwa hivi ni hapa ndizaocha. Ndigumulira nyumba. Gumula cha. Chifukwa hapa ndizaocha. Ndiye ndigumulira nyumba. Siningalola tuwere. Uzaocha basi. Sukulwanga ndiye kaucha. Wankazi. Siningalola kuti wina wakapange naye chingani. Ngati ali chisiru. Baibulo makate. Kodi asika nomena mayenda ndi azibambo akuluakulu makhala uchisiru wawotu. Okay. Iwe Eleni wakoyo wakuuza kusonyeza zokuti wakana. Ndiye pakazangopanga kuda kuti simunapange za chilungamo. Ndabweresa nkhani pano. Ngati chilungamo sichichiti. Ndiope. Ndizayasa. Ndiope zinthu zisalibereke. Ndiope. Koma ndakuta nini? Basi ndipati iweyo chikusangalasa. Koma ndakuta nini? Koma ndakuta wayapati. Choti ndikapanga zinthu zokusangalasa iweyo. Iwe ndiwe ndani? Oho. Ndiwe ndani mwana wang'ono ngati iweyo. Oho. Ukunditenga ngati ndani? Oho. Kodi ufumu mubona kabasi nangoulowa? Basi muziko kuti mukakhuta uko mukatunya. Basi muzibwera kunoko. Basi muzaphesere ndikaleso. Ndikaleso. Uta kukhala. Kukhala ngati pakhomo pano pali pako tiye khala pamenepo. Ngati pakhomo pali pako ukhale pano. Iwe kodi umafuna uzichita kundiopyeza? Okay. Iwe umafuna uzichita kundiopyeza? Ineyo. Kundidelera? Ineyo. Chifukwa choti ndine wamkazi? Ineyo. Chani? Mfumukazi ndimakupasanule. Ineso ndimakulemekeza. Ineso ndimakulemekeza. Ndipo ineyo ngati pali munthu amene ndimamulemekeza ndi inuyo. Chimodzi-modzi. Koma simaoneka ngati kuti inuyo simmafuna kundimvesesa pa zimene ndikufuna. Kodi sindinakumvesesa? Koma milandu yanu mukamaweruza ndanena kuna kuti na uwuwo muweruze mwachilungamo. Mukhale ngati kundilamula. Kundilamula kuti iwe zikukomere. Nkhani simene? Ayi ndikunyamuka. Ukufuna zoti ndilamule kuti iwe zikukomere. Iye onse zikukomere. Nkhani yakunchita abuse mwana. Ndiye ndikuti nkhani mwanayo wakana ngati wakuuza iwe wakana. Okay. Akanalola sakana kuuza iwe. Okay. Mlandu umene way out. Oh, mwaweruza kale. Ndaweruza kale Okay, umene. ndapita. Basi ndapita. Pitani bwino. Chabwino. Allah. Okay, ndakumvani. Ndakumvani. Ndapita. Ndakumvani. Allah. Basi iweyo uzindiuza zoti mulandu uzauweruze mwakuti mwakuti. Mulandu uzauweruze mwakuti mwakuti. Kundiuza chochita ine. Mwana yake akanakhala zoti wakonda munthuyo akanamulola akanakuza sukanangomva zokutayika kuti mwina uku kuli ujeni pano. Allah. Kodi ndi mayesero chani? Koma akakhala satana andisiye. Anduna. Apapa ndi anthu tabwera kalekale. Azimayi awali ndizochita mmanyumba ali mmabanja. Ndiye ifenso ndizochita zina. Mukuziwa ndili ndi Shoprite. Ndasiya Shoprite. Ndimati ndikachoka amakhalamo ndi Ereni. Ndiye tonse tabwera tili kuno Shoprite ndaseka. Amakastoma angobwera. Mulandu walephereka ulipo. Ukanakhala kuti mulandu walephereka. Yes. Sindikanalandira chabwalo chanu. Yes. Mwandimvesera? Yes. Ngati ndalandira chabwalo. Yes. Mulandu utavomereza kuti titani pano. Ndiye uyamba nthawi zanji. Tinauzidwa nthawi. Chidule mwafuza kuti Yes. afumkaziwo abwera sabwera. Yes. Mwafuza Kapena muuzenga ndi. Imakhala ndi zambiri zochita. Kenta basi mpaka bile. Zitizo tabwera kalekale akulu pano pati kuta 3 hours. Chibwerere. Kunena kuti anthu fentha ino ndiyo tira maikeni manyowa. Manyowa munda. Nyengo ndiyo mvula. Ndi ngobwa pano zatambalala. Chabwino, ndipaseni mpaka. Uzona munda. Ine ngati nduna yanu. Yes. Ndipite ndikaone. Ndipitani. Iya, sindina Iya inakuje. Asi nduna yako. Ine nduna yafumukazi. Inu nduna neso nduna yanu. Iwe ngati nduna yathu. Ndipo wanakhala kuti nduna ya ifeyo. Masa kutenyamuka. Next. Unamba za masimu. Iya amasimu eratu ngozi. Analumidwa ndi ngumba. Ati inali ni bere. Kurusa basi ndi zuwa linayo ngumba imatoona tu zuwa tu. Yaluma eti. Koma iyi ni ngozi tu mama. Ni ngozi. Ni ngozi. Bwanji. Ja. Ukulandira chani foni? Ineyo. Iya. Apapa tili pamene. Tabwera kakhala pamene paja 2 hours. Yes. Tili pamene paja tikudikira. Inu muli pa phone. Ndikuyankhula ndi ana. Ndiye bwanji muti masule. Kuna kuti milandu yokha lero yalephereka tibwere siku lino. Kapena.